Akuru ba Njuri Ncheke ya Igembe ya Muro ni baringite marubuku ntwire bwa Kabaine na kwejana mukana jwa muntu uria ugaciita Kabaine agekirwa mpini na njara ya watho kumuthingata. Baritaririria maramari ni bethirite bagitumira untwire bubu kunyamaria akari. Kabaine ni untwire buria bwanjiritwe ni nthuki ya aramari igita ria ntano, ta uria tukumenyithua ni Dennis Mugendi. Ni kiama na kiama, wathani iguru ria wathani. Mainya na mainya, rutere ruu ni kanju ya akuru ba Njuri Ncheke, Njuri Ncheke ya Kaura Besau. Na rurungi ni Baine, kana wenda mwite waku. Kana gapipi. Karia kathingatagwa ni ramari igitene ria ntano, bubunthe nabu buri untwire bwa Amiru, Amiru ba kuma Thusi mwanka Ntonyiri. Mumiru nawe agambire na kuuga guti kiama kia thambia kingi ndao. Bani akuru ba Njuri Ncheke ya Igembe South baturite garune yao ya ngongo itumbi na mituro, gukunia na gwita ugambi bwa kuregana na Baine niuntu bwa kiria bakuuga ni kwithirwa iri na mitugo imithuku mugongone, na kuuma nandi ikeja ikwonekana. Tuthuranite untu bwa gukana kana kuinga muntu uria ubwithajua ni ananyi ugwitwa Mwontane, na uria bagwita Ukila, bamwita Wakuo, bamwita Baine, na kwina mwiri ingi ithatu nio, iria nio igwita kurumana, o jabu Baine bagwita kurumana. Mbere buru, antu bau bagwitwa Wakuo na gikundi kiu githara kinyuite bangi, gikanyua ndawa cia kulevya, na kinya aana babaingi babatethia njira bakaremwa ni kuthoma. Nontu ngui yoo ikwinyangia, itukumenya iborwanite untu ugwitwa Kaboitu, bakeja batema into kanuni, bake antu bocio bakara ng'ombe ciatu itina atia, na untu buu bwo butumite bututhuria, bacoka barambiria kinya kwija gukuma ki Njuri kuria kiongo. Bakaua Njuri na Wakuo kana Baine uu, ibo bakuru ki Njuri. Ukanusa mantu a Kabaine, nontu ikakurita ngui itibui, kwita aki urange kuru njirene na twana, na atuma twana turia twingi itundikangite sana, twinganite nwe, nontu bumwe wa mbere airethia kianine kuuma rukiri mwanka oro, kithei untu ita ria ntuku ya kiumia kaira ethaira ai njirene, ya ntuku ya kiumia akethira njirene uti kaana getaa kanisene, kithei untu naarua akethira ari njirene twana tukuura kinya cukuru, tubathiata. Na bungi bwa utumite tuthura sana, ka ngui cio ciathuka. Naarua iji, miaka ya nona iborwete muntu, atemangwa na aka muntu wa mibui, agathwa mibui mwanka akua, na athikwa. Eguthikwa, we nontu iya Montane yathirira au, yatendelea kisheria nontu sheria itici Montane, naurire. Juzi juzi aa ibawatite mwekuru o muntu Kimongoro, bakarara awe githakene. Bamukinda kia inya, bamugwata kia inya, na no Montane. Ubu butonwe ringi kuma nthi iraumbwa. December ii betite ara Mung'enti, batema biakuria bia muntu ika yonthe, biakuria mpempe na nthoroko iandi iria icietite uciara, ciatutirwa nthi cionthe ikathira. Tene kiri muturire na mikarire ya Miru, bariuga tiu kwari, Baine ni ithairwa iri na gitio. Kabaine mbere ni kathikirira akuru, ni kathikirira inya ngekuru. Riu ari Kabaine kaa gaikuo kago, gaikuo kathai gati gukira mukuru, na gatiukire inya ngekuru, ngekuru ira baina, nikakura inya baina njirene. Kabaina gatici inya mantu ya kworia kirumi ni kuruma nake barumanaa na kinya mitino ikwoneke ya antu baba ithi. Ironania ukulukira kabaina kau. Nontu kabaina getira kurumana gatimenya uria gakoria, gatimenya no atia ni kuruma aki barumaa. Kugita igamba bakuthirania nayo na uria mitumira kinya mpithione na mantune jangi, akaringwa 30 iria ni baini ya Njuri Ncheke. Ende thaika ii, tuwite tukea kugwata, itwitikiritie na itukayana kinya kopi kiri anene betu machibu, ieta kinya ki DCC wetu na OCS. Tuwe antu bau bakagwatwa, ni bagwatwe. Na bagwatwa, ni baambithue maamba ya untu jamwe ya kotini. Na bakeya kugwatikana, bakarwa na njuri yembe, bakaringwa 30. Na kinya uria ukethia aithitie, we wengwa uria ukethia niwe wina kiatho kiu, akarwa na embe. Na Njuri Ncheke ni kurie. Dennis Mugendi, Weru TV, Garuni ya akuru ba Njuri Ncheke ya Ngongo Itumbi, Kirarai, wandine ya Maua, Igembe South, kaunti ya Meru.